Otrzymaliśmy tą nagrodę EcoStrateg 2017 za koncepcję strategii gospodarki odpadami, która może być wzorcowa dla całego kraju. Idea segregacji zmierza do tego, żeby tak naprawdę nic nie lądowało na wysypisku. Wszystko można byłoby albo wtórnie odtworzyć, albo wykorzystać. Jest to takie uzupełnienie systemu gospodarki odpadami, które pozwala zbliżyć się do mieszkańców. Koszty są policzone skromnie, bo w gospodarce odpadami ze względu na wymogi ochrony środowiska często są bardzo wysokie. Jest to miejsce zabytkowe. Pan prezes przygotowuje w tej chwili dokumentację, która jest na ukończeniu, a cała inwestycja netto ma wynosić około 11,5 miliona złotych. Proces inwestycyjny rozpocznie się w przyszłym roku. Sama inwestycja to jest kwestia około 2 lat.